Mais gâteau gbenan nos vieux katan le toji le gafofo yame. Et mo kwesebe mi katan mi le toji a fait to fo gbogbo kokwe. Plefe amegbonono na ano mi agbo le gafofo yame. Elabe abele sike nwo le kekem nene. Eye mi atomi le nu pom le ke nu le yimdo. Eye mi atomi le nu sem le ke o le yim le kika me kododo. Eye ata o jebe mi adengle. Aga dengle ke le nono me o. Elabe ne mi me dengle ni o la. Endo la valilimi ke awasi bebe o mena tokla mi dari chawene bo maule tokla na mi fifia edidi eye vietona ne togo foduko ke me yo mia amole be mi atun anye gbetakpolo atonya ine edukolo lo ke nye togo na mau edusia du do efe nyagorila eye edusia du do efe pastor eye gbela togola paso subo alegbegbe eye mo kwesebe na maule ojitom hele gbefadem de popo fe enya ke choe fe nyame ke fe dovia yesu ba wode nye klota bena de popo la nye mi atoblibo cho eluwome kaka dore mtilame cho gbogbo me dore gota alo dore yes dore ntila me hene make eye mawu fe didie nye bena mi okata mi atrole yewu abe ye folu wowo ine me globe mi jago e mi davo le adan pleva fe agoko je gbagbe agbala ira be nye klo mi je nouveau me wo egbela emnele ji yimke mi kata mi poe eye taje mi kata mi adenglele enu yonti bevie eye mi akpo donti ke afetola namida mi atomi yabe egbela nouveau wo ble ametafu ble no vitetere to ble nouveau di wo va le boss suneji le hiame to bo ma o fe gbele di mga kala amo mo chole mo o vo enye doda sike o choda sinami oya be mi aga to podono glomna duko na bena ame viado akokola o la pode de godogodo ma o fe di nyama ame shema le pode da afi vo gakala vo di to ga le boss soneji et il y a un volet top à la bosse sur les jours là. Gamma au melona, ma me diabe un volet top là d'où un yoto dio. Ne amenyo on le fait amenyo donc l'on te voit là faire donc queli. Il y a un volet de la bosse sur les jours là. Avant de faire amajoje vraiment là. Wato la tozi un volet là haut. Et y a taille ma au melona haut. Bena wa yine ma. Et ta ma le tokla na. Il faut tout corps ben. Abe Togo ene, alo Afrika ene, alo kike katame ene, be na totrona ba, be mi atole mi abe jiome, ne kwakwana cho eya magbo, avana mi le agbenyi ba eji. Ele ve viri ne nye kwe egbe, no vi, be na se gome, be na maule nde wage, ele abe nde asimofola, ma fonu fo cho e fanya menam ye fanya kenye to mawa e fonu fo cho menam e gbobe chonya ye ne to ko nai e ya taye me gbobe ye ma asiklio e dovile comme dibe ma dono ne ye dibe nya te fe ya senu kele dojo gome alo ya ton a po donti cho nu kele ji yi gome nous skele ji gbele hiheme ne atom se gomela me dibe na chowo mulongo kokuya ke ye maufenya
kenye maufanya onya agbali o maufanya laba megero la agbali ko yo be bible la siga ke ya o benya be maufanya ele mo maufanya ele me e ya ta me dibe na hele maufanya kele agbali ame e na ide Amos fa agbali ta menyi ne na hele kuku gba to ba ide amenyi na hele kuku gba to ba ide amenyi voa na dide me vile ne na ga cho Amos fa agbali ta menyi ke e na hele kuku ya sire ke ide we ne liaji ne na gba dengbele hanti e na dide me ne dide me voa na ga to yi na ga hele Amos fa agbali eta ma sire ke kuku gba he ide amewoa e na dengbe to ya hanti ne dengbe to jiwa me kayi maula de gomena o gbogbo kokela ne gomena o e ya ta mawu ye to be nye mega de gomo o ma cho na ye fotu ko into na ijuro eme ne na ponu ke na ton se nu ko ye do la ni be jara wo alo na ton se nu sikele ji igbe hi ka mala gome e ne ba Amos fa gbale ta ma se ke ku gbigba fede mo wa voa na deglenti e na hele Amos fa gbale e ta ma se keke chokukui ame wele kebe de we ato ne na deglenti na ko solution la ne na ko donti ke mauti bi ato do e nu sio jojo tinami e nu sio ji ye gbe hi amala mauti bi ado tinami to re yome yata me de kuku no me le kuku de na no vinya de o kata no vinyo kata si o hi la Bible kenye maufanya me ba le Bible la si gbalo me ga twa dara suro gomo enya kele mele yenye maufanya yenye mawa eye mawele nu fogelo to enya ya me yata no vinye me de kuku no to me cho gbogbo kokele afo lem na ka kupo ya me bena na nyo ne na temu acho eye na temu acho lo kyole nu hegre ya me ne na dengleti le nkeke katame eye ne yema me se gomola gba ji na ka hleke e kaka ma one gbogbo ko ne de gomena o ela bodo hi ne me da de gomena la de hi agobe awo paso ya ekpo enene paso ya Yesu nyo o maulolo avoaji dula le Kristo Yesu mala ya ekpo enene eya le yo vote imbaji ya kwenere wo me dibo onto kenye Kristo to onto kenye pastor onto kenye nyagodila onto kenye evangelist onto kenye bobe nye maofa mela onto ide nyame ne maofa mele nyo alo nye Kristo to alo me nye Kristo to halola maofa gbogbo ele me o ala de gomena o eye ne de gomena voilà autant n'a pas décision qu'elle a prendre les yame mais d'accord nami mais quoi c'est me semble là c'est egbe et mi a oreji na mi akata fa nyona ne mi akata fa fofu popo le apeto la me la be maulo minto etaye ne be nouveau di wo va le boss sundeji kakala ba da be amesionye amejojo go ha wa ba tramola maumalo ba mo jojo ko o le ye me kakaba do fifia ne amevodi o vonu ona ba na bo la tramola maumalo ke agbo be ya churo amevodi o ke amejojo na nya ni gba foto me e yeta me de kuku na o me to gbogbo kokole kuku de no ka kuku ya me ameka kene nyo nye pastor enye evangelist enye Kristo to me nyeo me de kuku no me cho mau gbogbo kokole kuku dem no me cho Yesu Kristo vovu ke kola ticho gantile hele kuku dem no ka popo ya me bena na hrete ya e gbogbo kokole ke me cho kuku dem no le gbogbo kokole amedodo ke me nye e me cho nya di do la na to me e maula perentio bena na to segome no vi akpe bena wololo ndoya na utopo nyona na mia fo nyona na me tokata fo nyona le anigbaji le dosika Yesu ba wona mita benye kumi akode de tai ma wona ida ke ma bobe eisare ma wona perentio na segome boko la perentio na segome atenye ku
katandisia nya dubada le Yesu Christ bon comme après toi me d'accord no nyalata la bo nya me do ago jojro ne dogola ala we fo dogodo ta me dubada le Yesu Christ bon comme ka fo yabe de no vinyo katan klenya sege e yo atue de dome e yo akle amos pa baleya etama nyia ko etama sirikea e nu sike tututu de be agbona me beto chokure enyamantila bena natamo asuwa do moto le ciel-ci le Yesu Christ fan comme gbogbo ko pere o dola oti gbogbo ko pere amesiamenti amesiko katala gele dibo akpo agbe le o nyam sikenya agbenya mela pere oti le o gbogbo ko pa unse no glela on a to segoma no na o chachia va bena wa o rekato ko anya wa tozi amen si konya me jojo bono o ma khlo am vodi dum me dakbe be le o Yesu fo comme la no vinyo wa segome me dakbe de siata me biesia o kata to mia de la première papa to Yesu Christ fo comme ne va mene dema amen o bien aizare mi aga dogo zare mi no godo doraji ma chicho bogo ko la pere nyanti mi awe manye nyemuseyo manye wo museyo ma po museme mile ya pe gba de mile ya ya nyen tora le Christ Yesu fon comme amen aizare